ganmlwyddiant y datganiadau gan yr arlywydd Abraham Lincoln i ryddhau Americaniaid Affricanaidd. Cyfeirir yn aml at Lincoln, unfed arlywydd ar 15 yn Unol Daleithiau'r America, fel y rhyddawr mawr oherwydd y weithred hanesyddol hon. Roedd y Dr King yn Washington i ddadlau nad oedd yr rhyddfreiniau a addawodd yr arlywydd Lincoln i'r Americaniaid Affricanaidd, a oedd newydd ei rhyddhau erioed wedi dod yn ffaith. Ac ymgais oedd yr yrymdaith yn Washington i annog pawb yn America i'w hael gyflwyno'u hunain i addewid gwreiddiol y datganiad rhyddhau. Deil araith y Dr King ar seiliau o gyfiawnder Cristnogol, i'n galw a'n hysbrydoli i weithio dros byd o degwch a chyfiawnder. Snag eiriau ateb y weddi. Wedi, os oes na i ddarllen y darnau yn golau, lle sa'ch chi'n ateb efo'r geiriau mwyaf byd. Yeah? So, gweddiw. Dad bob cenedl llwyth ac iaith, safwn o flaen dy orsedd gan ddweud, molwn di arglwydd am brydferthwch dy greadigaeth amrywiol. Arglwydd Iesu, ein gwaredwr a'n cymodwr. Diolchwn am dy gyfiawnder droson a ddfaddeuant i ni. Ysbryd glân, ein hysgogwr, nerthydd a sancteiddiwr. Arwain ni i weld pawb fel yr wyt ti'n ei gweld. Nertha ni yn dy waith, o ddwyn y ddeiar yn debyg i'r ne. Amen. Gan i'r emyn cyntaf, 274. Ceisiwch yn gyntaf deyrnas ein Duw a'i gyfiawnder ef, a'r pethau hyn yn ychwaneg roi'r i chi. Halleluia, halleluia. Nid ar faran unig bydd byw dyn, ond ar bob gai yddaw o enau Duw ei hun. Halleluia, halleluia. Gofynnwch a be roddir i chi. Ceisiwch ac fe gewch. Curwch fe gorir i chi. Halleluia, halleluia. Halleluia, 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 halleluia. Emyn 274. A saying I bethau hyn a nawr fan ei blwyddyn fi.
Canolbwyntiau freuddwyd y Dr King ar gymuned gariadus, cymdeithas wedi sylfaeni ar gyfiawnder, cydraddoldeb a chyfyd i holl bobl dduw, a'i gwreiddiau yn yr ysgrythur, yn llyfrau'r proffwydi ac yn enwedig yn datguddiad, penod 7 adnodau 9-10. Ar ôl hyn edrychais ac weledr y fawr na llai neb ei rhifo o bob cenedl a'r holl lwythau a phobloedd ac ieithoedd yn sefyll o flaen yr orsedd ac o flaen yr oen, wedi ei gwisgo am mentyll gwyn a phalmwydd yn ei dwylo. Yr oeddynt yn gweiddi a llais uchel. Un Duw ni, sy'n eistedd ar yr orsedd ac i'r oen a perthyn y waredigaeth. Solomon yn gweddio am ddwythineb. Darlleniad o Cytab Brenhinol ac adnod 3. Ymddangosodd yr arglwydd i Solomon yn Gibeon yn freuddwyd i'w nos. A dywedodd gofyn beth bynnag a fynigen. Dywedodd Solomon, buos yn ffyddlan iawn ein tad dwas, ac iddo brodio gyda thi mewn gwirionedd a chyfiawnder a chywirdeb calon. Ia, parheais yn ffyddlod iawn iddo, a rhoi iddo fa i eistedd ei hun mewn iddo. Ar i'r seffaint hefyd. Yn awr o hynny, wneud os dwas yn brenin yn lle fy nhad Dafydd. A mi nain llanc ifanc i brofiad. Ac y mae dwas yn nghanol dy ddewis pobl, sy'n hyn a berys i ddifo, na'i chybru. Felly, roedd dwas galon ddeallus i farnu dy bobl, i dirnad da a drwg. Oherwydd pwy o ddichon farnu dy bobl i osod hyn. Bydd yn erbynnu yng ngolwg yr arglwydd i Solomon ofyn y peth hwnnw. A dywedodd Duw wrtho, oherwydd i ti ofyn hyn, ac nid gofyn i ti ei hun blynyddoedd lawer. Na chloi, na unrhyw stylynion, ond gofyn deall yn swando achos. Gwna fy nod y eiriau. Fod ar ei ti galon doi a deallus. Fel na byd y fath os blaen ac na chyfyd gwaith cael dod. Roedd hefyd i ti yr hyn nis gofynaeth, sef cyfoedd ac ogoniant,
Dyna bydd y fa y misbrenhinoedd y holl ffyliau di. Ac os bydd i ti rotio yn y ffilm a chadw fy nerfau am gorfynion, fel y rodio dy dad Dafydd, estynol dy ddyddiau hefyd. Deffrodd Solomon, a sylweddoli mae freuddwyd oedd. Pan wnaeth yn ôl i Jerusalem, safodd o flaen ar cyfnod yr ardd, ac o ffrymodd boed o ffrymau ac egys hef, ac wnaeth ble i'w holl weisio. Bydd yr emyn 164. Un fendith, dyroen, ni cheisiaf ddim ond hynny. Cael gras i'r garu di tra fwy, cael mwy o ras i'r garu. Dim dy garu iawn, cafwaith a dawn sancteiddiach, ath ganlyn wnaf bob dydd yn well, ac nid o hirbell mwyach. A phan fel dyddiau dwys, caforthus, cynnofrowi gwyn dy hun, a gwledd dy addewidion. Dy garu, digonyn, wrth fyw gwasanaethu, ac yn oes oesoedd ger dy ffron, mynigol bydd dy garu, 164.
Wedi. Ddim yn meddwl am dy byd rhyfeddol. Mae bobl beth a gyrwyd ar y ddefn. Ac o byddwn am faddeuant, sygiad ac agweddau sy'n difoesio ac diario sef sy'n wahanol, sy'n atal i lleihau hawliau a chyfleoedd, pobl o genedloedd diwylliannau wahanol. Da i ni dewis y penderfyniad a gonesrwydd i ymladd am gymdeithas o lywodraethwyr gan gyfiawnder, cydraddoldeb a trwygaredd, ac yn helio gan y gred bod gwerth cynhedlu fawr, sy'n rhoi y erdas a'r parthau. Gallaf gan i weld, fel yn gwely ni, gwerth yn ein hamariaeth ac yn pyrwydo ar bobl. Gofyn nhw'n hyn yn dy enw gwerthfawr. Amen. Gweddi o diolchgarwch. Arglwydd, rydym yn meddwl am byd rhyfeddol, a'i bobl brydferth a greuwyd ar dy ddelw. Diolchwn i ti am ysblander ei amrywiaeth, am fod ein gwlad yn nawr yn feicrocoswm o'r byd, a phobl o bob man a gwahanol wynebau yn rhannu un lleoedd. Arglwydd Iesu, rydym yn meddwl am dy fywyd a ddangosodd drygaredd at bawb, yn enwedig at y sawl arfodwyd i fyw ar gyrion cymdeithas, hefo'r bai arnynt. Rwy'n sy'n dangos i ni y dylem ymateb i gwahaniaeth a chariad a thrygaredd, nid ag ofn ac anwybodaeth. Molwn di am y gwireddir pob breuddwydion am fyd unedig a chydradd, gan i ti ei datguddio yn yr ysgrythurau sydd bob amser yn cael ei cyflawni. Trwy dy ysbryd, calonogau ni i weithio am amser pan fydd dy holl bobl yn medru manteisio ar y byd a greuais. Yn enw Iesu. Amen. A gawn ni gydwyddio y weddi dros weithred sydd yn ddangos ar y sgrin. Arglwydd cariadus, diolch yn ei ti yn dorri cadwynau pellod, am rhyddhau i fod pobl yn cymryd i gyd i ffwrdd. Na rydyd i ni byth cymryd ein tredu yn ganiatol, cael ein hysbrydoli gan ddalwad, a'i heithio, i gynorthwyo sawl yn wedyn ei bywyd, artwr, deg ydy. A'n cyfiawnder, cydraddoldeb, a'n tegwr. Ydy'n amser yn gwneud pawb i'r cael, soddi a helpder, rydw i Yn 1845, pan glywir y sŵn chwalu cadwynau o draw, a hedd yn teyrnasu lle cynt y bu braw. Weddiwyddon fod yntau ar ymdaith o hyd, yr hwn sy'n ddehad cenhedloedd y byd. Pan glywir yr utgor yn seinio y nef, a chyrra'r holl ddear yn clywed ei lef, dwg dithau o Gymru, dy drysor i gyd at Iesu, dy hyad cenedloedd y byd. 845.
Wel, diolch yn fawr iawn i bawb sydd wedi cymryd rhan a wedi darllen heddiw mae'n braf. Clywed chi'n gwneud hynny, ac wrth wneud hynny yn dwy'n atgofion i lawer iawn ohonoch chi o'r hyn a fu 30 mlynedd yn ôl. Dwi'm yn cofio, de? Ond llawer iawn ohonoch chi yn cofio yr araith yna a'r freuddwyd a'r anodd Martin Luther King. Great speeches of the 20th century. Mae'n y gyfres ohonyn nhw gennau ar y silff ac mi es i ato fo a darllen hwn eto. Chydig dudalennau a chyflwyniad 1, 2, 3, 4, 5 tudalen. Ond fe gymerodd King 17 munud i draddodi yr araith yma. Oedd hi'n araith oedd ddim i fod i ddigwydd, doedd yr arlywydd ddim am iddi ddigwydd. Roedd o'n gweithio fel arall gyda'r Congres i gael y pethau yma i fod, felly. Ond doedd King ddim am ymddiheuro am bod yr amseriad yn anghyfleus, ac yr oedd o wastad yn gweld bod codi llais yn anghyfleus i rywun neu gilydd. Doedd o ddim i fod chwaith i sôn am y freuddwyd, oherwydd oedd hi sôn digon amdani'n barod, ac oedd pobl wedi deud wrtho fo, i gynghorwyr o wedi deud wrtho fo, sôn am rhywbeth arall y tro yma. Mae pobl wedi clywed am y freuddwyd yma. Taro nodyn arall, ac mi darodd o nodyn y ddyled. I gochwyn, y ddyled oedd ar y wlad i'w thrigolion du. Ac i'r rhai oedd yn tarddu o'r caethweision faes yno, ddyled nad oedd wedi ei thalu. Ac yna mae Hilia Jackson yn canu ffrind iddo fo. Ac yma hi'n ei bromptio fo nôl y sôn o'r ochr wrth iddo fo ddod at derfyn yr araith yma. 11 munud a hanner i mewn iddi hi. Martin, tell them about the dream. Tell them about the dream that you have. A ten clywed nôl y sôn ac yn dechrau dweud am y freuddwyd yma. Oedden ni wrth baratoi yn yr emyn yn dod i'n meddwl i Hywel ac yn trio chwilio amdani hi, dydy ddim yn canuo'n ffydd. Emyn plant ydy hi, dydy ddim yn yr llyfr canuo'n newydd i blant. Ond roedd hi yn clap a chan. Os hyd i fi'n clap a chan. Yr hen lyfr yna o'r 80au. Un nos fe gefais freuddwyd hardd, freuddwydiais gyda blas, freuddwydiais bod o gwlad drwy'r byd am wrthod rhyfel cas. Ond yn cofio'r freuddwyd honno am heddwch. Ond y mae pob breuddwyd rwsyd oddi ar hyn, a pob deheuad sydd gan y cenhedloedd am weld tegwch a chyfiawnder yn cyfeirio at y freuddwyd yma soniodd Martin Luther King amdani hi. Ond mae hi'n freuddwyd a'i seiliau wrth gwrs yn yr ysgrythur. Ac mae hi'n seiliedig yn dydy ar weld dyfodiad deyrnas Dduw yn dod at, fel y gwelson ni,
yn yr adnodau ddaru enid ddarllen, llyfr datguddiad a'r darlun yna o fyd newydd a cenhedloedd i gyd yn dod yn un o dan awdurdod a barn yr arglwydd Iesu i hun. Mae'n sôn am eiriau'r proffwydi drwyddi hi. Mae'n sôn am gyfiawnder drwyddi hi hefyd. Ac felly mae'r Beibl yn sôn am gyfiawnder trwyddo fo. Ewch chi ar search drwy'r Beibl os oes gennych chi fodd i wneud hynny, a dorwch y gair cyfiawnder, chyfiawnder i mewn, ac mi welwch chi fyrdd cannoedd o gyfeiriadau at y gair yma, gwneud yn iawn. Dyna be mae Duw yn ei geisio ar yn cyfer, bod ni'n gwneud yn iawn. Ac fel hyn, mae Bersen Luther yn taro'r nodyn yna, ydy'r banc cyfiawnder ddim wedi cael. We refuse to believe that the Bank of Justice, bankrupt, bod yna gyfiawnder eto i'w gael yn y wlad yr oedd o yn byw yn ddi ar byd, yr oedd o'n byw yn ddi hi. Dyna'r hyn y mae Duw ei hun yn ei geisio ac yn ei sicrhau i ni, bod cyfiawnder yn rhywbeth i'w geisio, yn rhywbeth sydd yn dod, rhywbeth fydd yn dod hefyd. Fel ni'n gweld y llyfr y proffwyd Micha, mae'n dweud beth sy'n rhaid i ni wneud. Ei drolyn beth sydd dda ar hyn y gais yr arglwydd gennyt. Dim ond gwneud beth sy'n iawn. Caru teyrngarw, mostwng i rodio nostyngedig gydath Dduw. A dyn ni'n gweld dro ar ôl tro mewn gwirionedd be King yn cyfeirio at yr ysgrythur. Dyna'r unig sleidiau sydd gennau mewn gwirionedd ganddo fo. Fel mae o yn anfodlon hefyd. No, we are not satisfied. Mae'r fath bwyslais ganddo fo o flaen y torfeidd yna. Byddwn nhw wedi disgwyl 100,000 yno. Dydd hynny yn yr orymdaith o ryddid a chyfleon gwaith felly i bobl fuo. Ond fe ddaeth yna 200,000 ynghyd. Tyrfa na welwyd mae thebyg mewn gwirionedd yn Washington Awst. No, we are not satisfied, and we will not be satisfied until justice rolls down like waters and righteousness like a mighty stream. A da chi'n clywed yr ysgrythur yn atseinio, da chi'n breges. Mae'n breges am y hyn sydd yn dod. Amos sydd yn cyhoeddi. Bumed benod yna, adnod 24, ond llifed barn fel dyfroedd a chyfiawnder fel afon gref. Ac mae'n gweld ei hun yn rhan o'r cyflawniad yma. Cyflawniad yr ysgrythur. Yr rhan o'r afon yma sydd yn llifo, sydd yn parhau i lifo. A saif dim yn ei ffordd hi. Afon cyfiawnder. Ac yna mae o'n taro'r nodyn yn dydi am y freuddwyd ac yn rhestru amdani hi. I've dreamed that one day this nation will rise up and live out the true meaning of its creed. We hold that these truths be self-evident that all men are created equal. Dro ar ôl tro, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 o weithiau mae'r breuddwyd yma yn cael ei chyhoeddi. I have a dream today. Ac un o'r heini bydd ei blant ei hun, ffeithio arno fo yn bersonol. All little children will one day live in a nation
where they will not be judged by the colour of their skin, but by the contents of their character. Adleisio Eseia wedyn wrth gloi am y freuddwyd. I have a dream that one day every valley shall be exalted, every hill and mountain shall be made low. The rough places will be made plain, and the crooked places will be made straight. And the glory of the Lord shall be revealed, and all flesh shall see it together. A fydd na ddim rhwystyr yn y broffwyd Eseia i neb ddod at yr arglwydd, a fydd pawb yn gyfartal. Ac mae o'n dal gafel yn y gobaith yma, wrth gwrs, yr gweinidog du cyntaf. Neu rywun mewn erthygl amdano ar y pryd, oedd yn gallu distyllu problem y negro yn America a'i alw fo'n broblem ysbrydol, felly yn fater ysbrydol, ac eto yn gallu ysbrydoli pobl i ganfod ateb i'r mater yma, yr ochr yma i'r gorddonyn, mewn bywyd ac nid mewn marwolaeth. Yr oedd rhai eraill wedi wneud o'n yn fath fater ysbrydol yr anhegwch yma, yr anghyfiawnder yma. Fel bod nhw'n edrych am ryddid y ddaw felly. Ryddid rhag y gorthrwm hwn. Gwybod nawr yn y fan honno ceisen nhw. Roedd King yn dod â fo nes y bobl yma'n dod â fo i lawr ei bod yn rhan o'i profiad nhw. A'i brofiad o'i hun ac i'w blant i hun hefyd. Mi gafodd effaith fawr iawn yn dod ar y pryd. Ganodd yn beirdd ni am y freuddwyd yma. Gwyn Thomas sydd yn canu hefyd. Mae hwnnw yma yn rwle gen i, ond beidiwch â gofyn yn lle yn canol canol yr papurau yma i gyd. Fe roddon ni'r gerdd yma gan Gwyn Thomas yn cenad yn ddiweddar. Mi gofiwch chi, pynte hefyd yn dweud, mae gen i freuddwyd am y wlad, lle bydd pawb yn bobl, lle na bydd gormes na'n y cad, na chas bydd mwy dragwyddol. Mae gen i freuddwyd am y wlad, lle bydd cariad yno, lle na bydd dicter mwy na llyd, lle na bydd neb yn wylo. A'r wlad yna, nid yn rhywbeth chymlaen at un yn efo yn unig, ond i ddod ato ni, i ddod at bobl sydd dan orthrwm ar hyn o bryd. Pont y Celyn yn gofyn yn dydi, ac yn gwybod, pam na cha fi ddechrau nawr fy nefoedd yn y byd. Mae eisiau ni fod y blin a'r gwaith a dyn ni'n gweddio ar ei hynny ddigwydd o greu y byd yma, i fod yn debycach i'r nefoedd ei hun. Roedd gan King breuddwyd. Fe ddatguddiodd Duw ei hun mewn breuddwyd i'r brenin Solomon, ac mae o'n gofyn nid drosto ei hun ond dros y bobl, mwyn i'r ddeiar fod yn debyg i'r nef, mwyn i gyfiawnder lifo. Eisiau gweld cyfiawnder yn cael ei weithredu yn ymhlith i bobl ei hun, y bobl yr oedd yr arglwydd wedi'i rhoi iddo fo yn ofal amdanyn nhw. Ac mae Duw yn gofyn i ni eto yn dydi. Beth wyt ti'n ei geisio? Beth wyt ti isio? Beth i dy freuddwyd di? Ydyn ni'n rhan o'r breuddwydio yma yn dal? Ydyn ni'n barod i roed yn anghenion personol yn hunain faint mor bwysig ydy'r rheini? Ydyn ni'n gweddio yn dydyn am bara benyddiol bob dydd? A diogelwch i ni. Ydyn ni'n gweddio hefyd dros eraill ac dros i'r deyrnas yna fod yn ymhlith ni a dros i ni gael rhoed yr arglwydd ei hun yn gyntaf, yn ymddehead i gyd ar hyn y mae ef yn ei geisio
oddi wrthon ni. Dyn ni wedi bod yn sôn am cwestiynau mae Iesu'n ei gofyn i ni yn ein seiadeg mewn oedfaon hyd yma. Ac un o'r cwestiynau mae'n ei ofyn i'r ddau ddyn dall ar y ffordd i Jericho. Neu yn Jericho, ffordd allan o Jericho i Jerusalem. Roedd o'n gwybod na ddeuaf o'r ffordd honno eto oherwydd mynd ar y ffordd i'r groes Samaria. A wydde'r dau ddyn dall na ddeuaf o ddim heibio y ffordd hynny eto. Maen nhw'n cymryd i cyfle i alw allan ar Iesu. A'r glwyd sy'n garha wrthyn. Ac mae ynte'n gofyn iddyn nhw yn Mathew pennod 20 ac adnod 32. Beth yr ydych am i mi ei wneud i chi? Ydych chi'n breuddwydio amdano fo? Ydych chi isio? Dio ddim yn cymryd dim yn ganiataol. Mae o'n rhoi cyfle iddyn nhw ymateb iddo fo. Mae eisiau ni na i gyd, oll ohono ni gael cyfle i ymateb i'r hyn y mae yr arglwydd wedi rhoi yn breuddwyd ac yn ddyhead yn ein calonau ninau. Felly falle dreiliwn ni rhyw funud bach yn ymateb i'r breuddwyd. Falle bod wedi uchynnau yn ôl yn y 60au neu'n hynt. Neu rhyw dro oddi ar hynny. Falle bod ni wedi rhoi ti heibio. Falle bod ni wedi meddwl, wedi cael yn siomi yn ddi. Ac wedi meddwl, wel, ddaw y pethau yma ddim i fod. Bod ni wedi anobeithio amdani. Cydiwch eto yn y freuddwyd yna. Os di Duw wedi rhoi dyhead yn ein calonau ni. Cydiwch ynddo fo eto. Daliwn o yn dyn. Gweddiwn drosto fo. A gweithredwn mwyn i weld o yn dod i fod. Gawn ni enid, ydych chi wedi bod yn meddwl, be faswn i'n gofyn amdano? Be ydw i wedi bod yn gofyn amdano? Be sydd yn grynhoad o'r hyn ydy dyhead yn calon unau? 9 gwaith y mae King yn dweud gwahanol bethau, maen nhw rhan o'r un breuddwyd. Ac mi all yn dyheadau ninau hefyd bod yn rhan o'r un breuddwyd. Felly, gawswch chi damed o bapur, dwi'n gwybod bod wedi rhoi i'r rhan fwyaf ohonoch chi. Sgwennwch arno fo. Rwch eich dyhead, mae gen i breuddwyd, ac mi croeso i chi i'r rhannu nhw'n y fan acw os ydy o'n sticio i fynd ar y bordyn yna wrth i ni madel i gael paned yn y man. Ond byddwch wrthi am ryw chydig, ryw funud bach fel hyn.
Gysgu. No. Yeah. Un i ni ganu, neu cyn i ni ddod i anfon allan a cael yn gweddi i gloi, un ni am ganu. Ganu emyn. Mair, fysa chi'n medio'r emyn? Emyn 682. Hmm? Carerin wydd mewn anial dir yn crwydro yma thraw, ac yn rhyw ddisgwyl bob rawr bod tîf yn had gerllaw. Ac mi debygaf glywed sŵn nefolaidd rai o'n blaen. Wedi gorchfygu a mynd drwy dymhestloedd dŵr a thân. Tir dysbydd sanctaidd, ledia'r ffordd, bydd i mi niwl a'r tân. Ni cherddau gywir hanner cam, ond i fydd i di o'n blaen. Wi wyraf weithiau ar y dde ac ar yr aswyl law. Am hynny, arwain gam a cham fi i'r baradwys draw. Mae hiraeth arnaf am y wlad, lle mae nefoedd diri yn canu'r anthem dyddiau'n hoes am angau Calfari. 682.
Mi ddefnyddiodd y parch Jesse Jackson, gwleidydd Americanaidd ac ymgyrchwr dros hawliau sifil, gyn y gofeidion Dr King, gydag ef yn noson y bu farw, ddelwedd enwog o fyd chwaraeon i fynegu beth sydd ei angen i greu cydraddoldeb. Pan fod pawb yn gwybod y rheolau, yr un man cochwyn i bawb ar maes chwarae'n wastad, bydd gan bawb ohonom elfennau gwir gydraddoldeb. Felly, os ydych chi'n gweld y weddi yma i gloi, graffwch arni, mi wnawn ni ddeud ti efo'n gilydd. Dad Nefol, diolchwn i ti am y dynion a'r merched dewr hynny, heb fod ganddynt unrhyw arf ond ffydd yn niw gwirionedd a chyfiawnder, a safodd dros gydraddoldeb a hawliau sifil. Trwy rymd ysbryd glân, cynorthwya ni i fod ymneithurwyr newid, yn gweithio'n ddewr i draws newid dy fyd, yn un lle rhoddir i bawb yr urddas a'r parch a'r gwerth, a mae'r rhai a wnaed ar dy ddelw yn ei heiddi. Amen. Rwy'ch chi'n i rannu'r bendith hefyd i gloi. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a byddo gyda ni oll, fawr hon hyd byth. Amen.